Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Февраль 2 Сталинград агӏархвитрала айбащраква рпны Советргӏа анамыца фашистква аныладырхъвуаш амшыпӏ. Хӏайсыгӏвчва рхъацӏара хӏкъраль атурых апны магӏны ду зму бгъьыцта йгӏалахатӏ. Январь мза 23 гӏашӏарышвта ахъыхчара амыз анхара джвыквнацӏатӏ. Черкесск йбжьбахауа апхьарта гвыргъьахъвла ауи амыз агӏахътра акӏвдыршатӏ. Россия президент Путин Владимир йунашвала «За отвагу» медаль гӏайквнадыргатӏ СВО апны «Ахмат» зхьзу йазалху отряд йалу Агрба Тахир. Февраль 2 Сталинград апны агӏархвитрала айбащраква рпны Советргӏа анамыца фашистква аныладырхъвуаш амшыпӏ. Хӏайсыгӏвчва рхъацӏара амш хӏкъраль атурых апны магӏны ду зму бгъьыцта йгӏалахатӏ. Агӏвычӏвгӏвара рхъмаштылра багъьата йгӏалахаз, щарычӏварала йырчвыз, зджьара йгӏанымхауа йымчыз Сталинград айбащра хӏхаквлагӏвчвагьи щардагӏвы алан. Ауат рхъацӏара ахабарква йгӏадзынгылуа ашӏаква йдырдырра магӏны шдуу гӏаргвынгӏвуата Псыжв кыт библиотека анхагӏвчва уыс щарда акӏвдыршитӏ. Псыжв кыт абиблиотека анхагӏвчва абашта айсра ду акӏвшаща йазынархуа ахабарква, айгӏайра ду агӏатгара зкъару щарда аду адыркъвакъвква рхъацӏара йазынарху уыс щарда дырхъйитӏ. Ауат апхьагӏвчва гӏаланадыркӏуата йадыргалуа айззараква, йхътӏу асахӏатква рпны хӏмамыр бзазара хӏзыгӏатызгаз ахӏбачва рхабарква асабиква йахьадыргӏвазитӏ. Сталинград айбащра абашта айсра ду атурых абгъьыц хъадаква йруазакӏу апны хӏсолдатква йгӏанымшаз хъацӏара гӏадырбатӏ, дарыкъвакт йапачвата ауаъа щардагӏвы айсытӏ. Ауи айсра швабыжта чвгьата, мчыта йайсытӏ ауаъа. Магӏны ду амапӏ ауаъа айгӏайрагьи. Йауа ухӏварыквын, хӏсолдатква Северный Кавказ угӏалагата Ростов-на-Дону, Ставрополье, зымгӏва Кубань, ауыла анамыцаква тырцауа йалагатӏ. Йайгӏайуамца йымгӏвайстӏ. Хӏхъа рыладухитӏ абашта айсра апны ауи Сталинградский битва йайскваз хӏкыт йауакву. Ауат 36 человек йнадзитӏ. Асквш 1942 июль 17 гӏашӏарышвта асквш 1943 февраль 2-дза Сталинград айбащра йалата ансимша афашизм йапшӏагылата йайсыз айсыгӏвчва квырмыш ду рзыхӏчпитӏ. Ауат йгӏадырбаз ачхӏара, ахъацӏара, афырра бзирала Сталинград агӏархвитхра айсра акӏвшаща ацазкӏыз абашта айсра ду апны айгӏайра гӏатгара алшарата йызчпаз гӏаншара дута йалтӏ. Сталинград айбащра абашта айсра ду атурых абгъьыцква рыуа йхъадакву йрыуапӏ. Хӏсолдатква йгӏанымшаз хъацӏара гӏадырбатӏ, рща дрычӏватӏ, ауаса акъала гӏадрыхвитхтӏ. Ауи акъала гӏархвитхра зкъару алазцӏаз адыркъвакъвква дрыуазаджвын Уаз Муратгьи. «За оборону Сталинграда» датшагьи медаль щарда гӏазквнадыргаз Уаз Мурат айсра сквшква рымщтахьгьи апхьарта апны асабиква сквш 39 йайрыпхьахтӏ. Айсра заман агӏан йхъацӏара, уадыргӏвана амамыр бзазара гӏащаквыргылхра апны йалацӏара ахъазла ауи йыхьыз анцӏрала ахъмаштылра йгӏаларыжьтӏ йкытлагӏвчва, дъайызтӏ Абзазуз аурам йыхьыз ахьырцӏатӏ. Хӏхъаква рыладухитӏ хӏкыт айсыгӏвчва Сталинградская битва апны йайсквазгьи. Ауат 36 человек йнадзитӏ. Ауат рыхьызквалагьи хӏкыт аурамквагьи йаъапӏ ауат рыхьыз нкъвызгауа, Мурата Джамурзовича Озова улица. Ауи адуней гӏатгараквагьи хъагьи йымапӏ, медальасынгьи нызын адуней гӏатгараква йымапӏ, ауи йыхьызла ауи йахьырцӏатӏ. Хӏкыт айсыгӏвчва Сталинград акӏвымкӏвагьи айсрата йгӏайсуаз зымгӏва на всех фронтах йайсуан хӏкыт айсыгӏвчва. За Москву, Кавказ, Сталинград йгӏамайсыз местагьи гьаъам, йгӏакӏвызлакӏгьи йайсуан. 216 человек уагӏата йалацӏтӏ хӏкыт. Хӏкыт аквта апны мемориальный комплекс гылапӏ ауат йырзынархата. Хӏара абиблиотека анхагӏвчва йапшым амероприятияква дгӏагалитӏ, йхӏчпитӏ. Хӏара ауи амероприятияква анхӏчпауа ашкол аучительквагьи хӏацыта йгӏахӏчпитӏ. Гӏвшколкӏ тагылапӏта, гимназия номер 1 и вторая школа, хӏацыта учительквагьи хӏаргьи ауат амероприятияква ацахӏчпитӏ. Ауат ззахӏчпауа зымгӏва хӏкыт йгӏадзынгылуа абанпараква йырдырырныс ахъазла. Ауи айсра йамгӏану, хӏкыт уагӏата йаладзыз, Рабачваква, раба, рабадучва, ауат рабаква йшайсыз шырдыруаш ахъазла ауи акӏвпӏ йыззыхӏчпауа. Асабиква абанпара зынгьи рхъаштылра гьатахъыма, ауи абайщра, айсра ду шакӏвшаз. Швабыжта йбаргвын ауи, уагӏа щардагьи йаладзтӏ. Кыт тгӏачвакӏ гьаъам хӏкыт зунагӏва йаламдзыз. Йзаджвымкӏва хгӏвы-хгӏвы, пщгӏвы-пщгӏвы, хвгӏвы гӏаладзыз тгӏачвакӏ апны ауи апш тгӏачва аъапӏ. Ауи акӏвпӏта арт амероприятияква ззыхӏчпауа, йзакӏвхӏыршауа абауат абанпара йгӏадзынгылквауа рыхъазла акӏвпӏ. Йшырдыруаш, зынгьи йшырхъмаштылуаш ахъазла. Псыжв кыт абиблиотека апны абашта айсра ду агӏаншараква рунашва йанакӏвызлакӏгьи йалачважвитӏ. Абиблиотека анхагӏвчва мурадта йрымапӏ йгӏадзынгылу абанпара рабадучва рфырра швапхала ркъраль атурых ддырдырырныс. Ауыгьи магӏын ду зму, йатахъдзу ауысква йрыуа закӏыпӏ. Ауаъа асабиква гӏазшӏышвта шванрачважва уагӏан йрылбабгӏума арса азыгӏальаматра шазрыму, ауи йрабхӏвауа ахабар, йырзынабырдзара атахъу ахабар ауат йгӏаргвынгӏвума, ауи рабадучва, рабачва йынкъвыргаз афырра, ахъацӏара, абзирала уахьчӏва ауат тынчта, мамырта йшбзазауа? Асабиква ауатква анрасхӏва асхъан бжьыкӏ рхъымцӏуата, ари тынчдзата йчӏвата йаздзыргӏвитӏ, рыла чкӏвынквала йызбитӏ сара ауи йшырмаинтереснадзу. Йазпшитӏ, дара рабадучваквагьи джвгӏвы рыхьыз гӏахӏхӏвушма, йырхӏвушма хӏва йазпшитӏ ауи. Йанахӏхӏвара асхъан асабиквагьи ауи соцдедушкапӏ, ауи соцпрадедушкапӏ рхӏвитӏта асабиквагьи гӏархӏвахитӏ ауи. Йайгвыргъьитӏ ауи. Йатахъдзазшва йызбитӏ са абари йакӏвхӏыршуа мероприятияква, ауи абанпара рыхъазла, йгӏадзынгылу абанпараква рыхъазла. Хӏкыт зымгӏвадзугьи ари акнига гӏацӏызщтыз, йызгӏвыз Чыкъ Фаризат Мухадиновна чвгьата хӏылзыразпӏ. Ауи ари акнига лгӏвын, арыла йгӏадыртӏ йайсквуз, Сталинградский битва йайскваз, йгӏахъынхӏвыхкваз, ауаъа акӏвымкӏвагьи Москвагьи, Кавказгьи зымгӏва рпынква йайскваз, йаладзкваз, йгӏахъынхӏвыхквазгьи ауи лакӏвпӏ ари акнига лгӏвын зымгӏвадзугьи ауыла йгӏадыртӏ. Ауи швабыжта асабиква дрыдынхалын. Хӏаргьи хӏлыцта йапшым амероприятияква дгӏагалуан, читательский конференциягьи хъагьи Фаризат Мухадиновнагьи хӏаргьи хӏалата йхӏчпун, акартквагьи хъагьи хӏымапӏ ауи. Ари акнига ауи апшта йгӏацӏылщтӏ. Ари акнига акӏвымкӏвагьи, абари акнигагьи «С тобой говорят улицы аула Псыж», абаригьи абауи лакӏвпӏ йгӏацӏызщтыз. Швабыжта дрыдынхалтӏ абанпара йгӏадзынгылуа рыхъазла ауи. Хвына Фатима, Малхӏвашв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ленинград аблокада агӏан 872 мшкӏ руацӏала йакӏвшатӏ. Акъала абзазагӏвчва амли ахьти йыргун. Ауи айлъахан ахӏатлараква ззымчхӏата зынцӏра тшчӏваз рпхьадзара 1100-гӏвкӏ йнадзитӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь агӏан хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид Санкт-Петербург апны йакӏвшаз, абзазара шӏазрысыз анамыца фашистква Ленинград йтырцахыщтара йцӏуа асквш 80 йазынархаз ахъмаштылра айззара далан. Къарча-Черкес Республика ахьызла йцаз аделегация дрылан ауагӏа райззара апредседатель йтарагылагӏв Эгьзакь Мусагьи. Ленинград аблокада агӏан йаладзыз ауагӏа рхъмаштылра дырлъапӏауата Пискарев мемориал нышвынтара апны ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Ауат рхъацӏара зынгьи йгьхӏхъаштылуашым. Ари амш згӏарбагу абашта айсра ду гӏаншараквакӏ йгьырхъазым. Хӏуагӏа рфырра, ргвбайара, разцӏабыргра хӏпсадгьыл акъару йырдамыгъапӏ хӏва йгвгӏанаграква йхӏватӏ Темрезов Рашид. Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата Россия аззыгӏальаматраква гӏархчауата, хъацӏара гӏазырбауата йайсуа хӏычкӏвынчва щардагӏвы акъральыгӏва шварагӏварада рахчарала йазалху ахачвква рырхъйара апны хъацӏарата йгӏадырбауа ахъазла аршхъвагаква рквнадыргитӏ. Россия президент Путин Владимир йунашвала «За отвагу» медаль гӏайквнадыргатӏ СВО апны «Ахмат» зхьзу йазалху отряд йалата хӏкъральыгӏва агӏальаматраква йрызгылу Йынджьыгьчкӏвын кыт йауу Агырба Тахир. Тахир йайхӏвахӏвтӏ абаза жвлара адкӏылара апынгьи. Бзила угӏабатӏ, уабгатӏ рызгӏвадата, хӏычкӏвынчваквагьи зымгӏва йыуу айсра апны йабгата згӏвадата йгӏайхуата, хӏгвыргъьауата, хӏхъаква йшвыладухитӏ, Аллахӏ швзыразхатӏ, хӏабаза уагӏа рыхьыз тшвыргитӏ, Аллахӏ йдуу швгӏайхчатӏ. Ари абаза баракъ согъвгӏата йуыститӏта, ауаъа йшуымазлуш апш. Ари апш уабгата згӏвадата абаракъ йуымата, угӏайхуата, айгӏайрагьи уымата, Аллахӏ сихӏвапӏ, Аллахӏ йыхӏвапӏ. Аллахӏ дузразхатӏ. Январь а 29 гӏашӏарышвта Къарча-Черкес Республика апны хӏкъраль йапшта алхыгӏвчва йъану ашӏыпӏа апны напӏщтӏырхырныс хвитныгӏа рызтуаш рахӏвара швъаква нарахвуа йалагатӏ. Мобильна алхыгӏв акъральыгӏв швъала дъацӏагӏву йампшуата алхраква рагӏан дъанызлуш апны напӏщтӏихырныс лшара гӏайнатитӏ. Хӏкъраль запш шӏыпӏа злакӏгьи апны йкъральыгӏв борщ йзырхъйуштӏ. Ауи ахъаз алхра комиссия йахӏвара швъа ритра атахъыпӏ. Ауи амщтахьла швъала дъацӏагӏву ашӏыпӏа апны алхыгӏвчва рпхьадзара далырхуашта йъайтахъу апны ддыргылуаштӏ. Данный механизм облегчает задачу тем, у кого место регистрации не совпадает с постоянным местом жительства. Ари агӏамаль швъала зджьара йыцӏагӏвта, ауаса датша зджьара йбзазауа ауагӏа руыс армайритӏ. Йа сара сапшта анхарта йачвыхъаразтын, ари ахӏвара швъа згӏврыквын сынхарта ацхъа напӏщтӏысх йауаштӏ. С сегодняшнего дня по 11 марта необходимо будет подать предварительно заявление о голосовании по месту нахождения. Январь а 29 гӏашӏарышвта март а 11-дза агӏвычӏвгӏвыс дъану йакӏвхта напӏщтӏихра шитахъу гӏазырбауа ахӏвара швъа йгӏвы йауаштӏ. Ауи ахъазла алхра комиссия МФЦ тшырзынайырхара атахъыпӏ, йа йара-йара Госуслуги портал апны йзыгӏвуаштӏ. Ахӏвара швъа згӏвырныс мурадта йгӏайуа абзазагӏвчва ршвъаква рыцызлара атахъыпӏ. С 6 марта 2024 года, точно так же по 11 марта 2024 года они могут обратиться в любую участковую избирательную комиссию и оформить такое заявление. При подаче заявления им необходимо иметь с собой документ, удостоверяющий личность, то есть это паспорт гражданина Российской Федерации либо документ, его заменяющий. Хӏреспублика апхьартаква рпны январь мыза 23 гӏашӏарышвта ахъыхчара амыз анхара джвыквнацӏатӏ. Черкесск йбыжьбахауа апхьарта апны йагӏвсыз ахваша гвыргъьахъвла ауи амыз агӏахътӏра акӏвдыршатӏ. Черкесск къала йаныргӏалу йбыжьбахауа апхьарта апны ахъыхчара амыз агӏахътӏра йаццауата, ауи апкъ йтата йакӏвдыршарныс йырмураду айззараква рпахь хачӏвыта йдыргылуа ауысква лырхтӏ. Агвыргъьахъв айззара йалан аквтанай классква йгьи акласс ахӏбаква рапхьагӏвчва. Сынчӏва ахъыхчара амыз йаъапӏ ауи апш ачӏвагӏа упсадгьыл уахчагӏвхарныс хӏва азшӏытра амата йакӏвшитӏ. Амыз асабиква йазпшитӏ йанакӏвызлакӏгьи, ансисквшагьи, 23 январь хӏалагатӏ, февраль 23-хауа апныдза йхӏырцитӏ. Йалакву тшырпсахитӏ, ауи анкъвакъвраква йаъакву. Спортивная оборонно-массовая работа хӏва акӏвпӏ ужвы йшапхьауа. Спортивное мероприятие щардагьи алапӏ. Патриотическая работа ужвы чвгьата йазшыкъпӏ президент йпны угӏалагата. Ара Украина апны йгӏаншауа йгьикву йгӏалухырквын, асабиква рахӏагьи рхъа йаладухауата, ауи апны адахӏвраква бзипӏта, асабиква йхӏымапӏ рабачваква йайсуа ауи апны. Ауат йанакӏвызлакӏгьи амероприятиеква рпны йгӏахӏыргылитӏ, йдхӏырбитӏ, ари апш ауи апны дайситӏ, йадгараква бзипӏ. Ауатква анаргӏара асхъан асабиква йгӏахӏырцалакӏгьи апхъагылара гӏаргра йыртахъыпӏ. Ужвы йахьчӏва абар уже гӏвымшхауата хысра йырцуштӏ хӏрыпхьагӏв Чекатуров Мухӏаджир Урысбиевич. Ара апны йбжьитӏ, йдйырбитӏ, йцитӏ. Йагӏвсыз асквш йхпахауа адгалара гӏагӏгатӏ акъала апны. Ужвы сынчӏвагьи рыцӏа йхӏырбзира хӏтахъыпӏ. Ауи йапхъахауа, йгӏвбахауа ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ йгӏагӏгатӏ. Ари агвыргъьахъв йгӏадрайгваз МВД аветеранква чкӏвынргӏа йрылабжьатӏ. Амамыр бзазара хвы аквуцӏара, ауаса упсадгьыл уызшӏнатызтын гвыгӏвбара гӏауыламшвауата ауи ахчара уазгылра шатахъу йалачважватӏ. Уахьчӏвала асабиква йапхъахауа борчта йрыму апхьара акӏвпӏ. Здырраквала акъраль йацхърагӏахуш абанпарахарныс шырзыртахъу рхӏватӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ари апхьарта апны ахъыхчара амыз анакӏвшауа тлахан йахъазымкӏва ансимшгьи асабиква рпатриот гӏзарабжьара гватра ду шазалырхуа. Ауи аурок гӏандыршатӏ, понедельникла «Разговор о важном» хӏва йаъапӏта, Понедельник пхьадзагьи абаракъ щтӏыхӏхитӏ, Россия рчӏвгьи КЧР рчӏвгьи ацӏыква гылитӏ, агимнгьи ацырхӏвитӏ, ахвыцква ауат ужвыгьи рыцӏа рысы йрылархуаш адуква тӏакӏв. Йужьанысгьи хӏатлапӏ йухӏванысгьи, ну, уже йгӏаргвынгӏвуа йалагатӏ. И атемаквагьи гӏауаквапӏ. Апхъа, ну, са сзаман агӏан акнигаква рпны историяла ауи уже йрыхӏткву акнига апны йанын. Ну, йыжвдыритӏ азаман йшаъаз, акнигаква апхьакваква рпсахуа йаъан, аистория щарда гӏалырхтӏ, ну, уже аурышв рхӏваща восполнять йчвапдыргылхныс ртахъыпӏта, ну, хӏатлатӏ, ну, йцитӏ. Йапшым азаманква рагӏан хӏкъраль атурых йангӏвылахаз айсраква йгӏарыквчважватӏ. Ауи ашвапха атахъыпӏ амамыр бзазара ахчара йшаквцӏазлуш ахв шырдыруаш апшта. Йауа ухӏварыквын, ахӏбачва рщала, рынцӏрала йхӏызгӏаргтӏ ахвитра. Асабиква дара-дара ари апшу айззараква анадыргалуа, йанакӏвдыршауа шӏыцра щарда гӏардыритӏ. Хӏтурых рыцӏа цӏолата йрылархӏвитӏ, йгвныркӏылитӏ. Месячник спортивно-массовой оборонной работы агород мызкӏы йшабгу йцуштӏ, акӏвшаракӏ ану акӏвшуштӏ, абар аветеранква йахьчӏва амузейгьи хӏырцуштӏ, анкъвакъвраква хӏымазлуштӏ. Вот, мшкӏы абар нхысрагьи сырцатӏ, адуква 10 классква, асынчӏва уахьчӏва абар седьмой классква сырцуштӏ хысра. Йхӏлъакӏва хӏчпитӏ, кино акӏвызтынгьи дхӏырбалитӏ, амалькӏ хӏымазтын. Ну, шукыр Аллахӏ, уже акабинетква йадгалапӏта, проекторгьи хъагьи хӏымапӏ, интернетгьи гӏаурцхърыгӏитӏ. Ну, хӏлъакӏва хӏчпитӏ. Апхьарта апны йакӏвдыршауа агӏзарабжьара мурад хъадата йаму асабиква руагӏахъа рхъа рыладута рпсадгьыл бзи йырбауата йшгӏадзынгылуаш акӏвпӏ. Йгӏаргвынхӏыргӏвитӏ, йгӏаргвынгӏвитӏ, йгӏазгвынгӏвуагьи йрылапӏ, асабиква гьапшым, асабиква шӏахъала йшапшым апш ракъыльквагьи гьапшым. Аджв йтахъыпӏ, аджв йгьатахъым, ну, йгӏаргвынхӏыргӏвитӏ, ауи апш аджв-гӏвыджь, а так дына йгӏауахвырквын йшабгу, асабиква цӏолата йгӏауахвырквын йгӏаргвынгӏвитӏ. Рабачваква, ранчваква хӏрыдынхалитӏ, ауат урыднымхалуата асабиква йгьгӏаргвынгӏвуашым. Йакӏвым адынаква йапшым собранияква хӏчпитӏ, конференцияква хӏчпитӏ, ауи апны йгӏаргвынхӏыргӏвитӏ, уже правительствогьи президентгьи зымгӏва зцӏква йтагылу ауи ацӏква хӏтагылазлара атахъыпӏ. Орлята йгӏанхӏыршатӏ, ауи зымгӏва акъраль апны йаъапӏта, ара апхьарта апныгьи йхӏымапӏ. Ауаъа асабиква йалалитӏ, ауат рыцӏа йхвыц-хвыцкву ракӏвпӏ, вот, йапхъахауа, йпщбахауа аклассква. Юнармейцы, среднее звено йхӏымапӏ, 5-9 классква, и Российское движение детей и молодёжи, ауат ацӏай айхӏбачваква. Волонтерква, абар Залина Лафишева злачважваз апхӏвыспачкӏвын абазала йазырпхьауа, ауи аволонтерквагьи дырхъадапӏ, бзидздзата уапныла 28 йалапӏ уапны ахӏбачваква йапхьакву. Бзидздзата йырчпитӏ дара, патриотическая работа уже йапхъахауата йхӏыму акӏвпӏ. Воспитательный процесс апны ауи йапхъагыларата йхӏчпитӏ. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ацри бызшва арыпхьагӏв. Ауи хъвдаквцӏарата йыкву анхьаната ачӏвагӏгӏвчва рацкӏыс рыцӏа йдупӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи асаби йуагӏахъара йахьцӏару абызшва дазибжьитӏ. Йуагӏа рцӏасква, йхабзаква ййырдыритӏ. Ауи зымгӏва гӏалгвынгӏвуата лапхьара сахӏатква адылгалитӏ Черкесск йбыжьбахауа апхьарта апны абаза бызшвали литературали йазрыпхьауа Лачвышв Залина Замир йпхӏа. Асабиква ацри бызшваква аддырдыруа, рцӏолара шгӏахьадыргӏвазауа апхьара сахӏатква рпны акӏвпӏ. Йгьцӏакӏырам акъала йбзазауа ахвыцква абаза бызшвала йчважварныс рыцӏа йшырчвыбаргвхауа. Ауаса арыпхьагӏв Лачвышв Залина йшылхӏвауала, ауат йырдырырныс тахъыра рымапӏ, йхъаду ауи акӏвпӏ. Асабиква айхӏара йгьчважвум, йчважвауа мачӏыгӏвпӏ, ауи дакӏвы срыбаргвитӏ. Асабиква рыхъаз йшджьащахъвахуш апхьара сахӏатква йадызгалырныс ацӏыхъва стагылапӏ. Ауи ахъазла йгӏахӏрысабапитӏ ауысачкӏвынква, ажварква хӏрысабапитӏ, хӏадынхалитӏ, атурыхква хӏгӏахъвмаритӏ. Асабиква йырчвыбаргвызтынгьи рыбызшва йырдырырныс йыртахъыпӏта ауи са сайгвыргъьитӏ. Ауи ахӏатырла са сазыпшгӏитӏ Гӏамай шӏыцква асабиква рыбызшва шдырдыруаш ахъаз, йшалачважвуш ахъаз ауи сащтапӏ. Лачвышв Залина Замир йпхӏа 5 сквша цӏитӏта асабиква дрыдынхалитӏ. Цӏыпх Россия уацӏала йакӏвшуз арыпхьагӏвква ранкъвакъвра апны амуниципал этап апны йапхъахауа гыларта гӏатылгатӏ. Ачӏва-гӏвчӏва ауи анкъвакъвра швапха бзи лырхӏарныс лшара гӏалнаттӏ. Арыфква ргӏаншара йкъару ду йалапӏ. Апхъахауа апхьага апьесаква, ауысаква, апоэмаква, асценировкаква. Аурышв уысагӏв дуква Пушкин, Лермонтов ргӏвыраква Тобыль Тольыстан йбзирала хӏкультура йгӏалалтӏ. Тольыстан йгӏвыз апхьагаква йгӏарнылтӏ. Залина дшӏапӏ, ауыжвгӏанчӏви технологияква ргӏарысабапра дрызгӏашыкъпӏ. Дъадзынхауа асквшква руацӏала ансимшы йгӏалцхърагӏауа швапха лырхӏарнысгьи дахадзахьатӏ. Ауи акӏвпӏта асаби йджьащахъвара шхъылкъьалуаш, апхьара сахӏатыпхьадза сабакв шизгӏанагуаш апшта лынхара гвынлыргӏвитӏ. Компьютерла са хачӏвква рзадызгалитӏта, ауыла хӏа апхьадзараква хӏырдыритӏ, агӏвна псаушвхӏаква, абна псаушвхӏаква хӏырдыритӏ, асабиква швабыжта йыргвапхитӏта, йрымачӏащагӏвапӏ, йадынхалырныс бзи рбитӏ, пынхачӏвытагьи йрыстлитӏ ауахь дистанционната, приложениела ссылка рзысщтитӏта, ауыла йадынхалитӏта пынхачӏвква проверять счпахитӏ. Швабыжта йыргвапхитӏ, йырдырныс рыбызшва йыртахъыпӏ, ауи сайгвыргъьитӏта хӏынхитӏ. Апхьара сахӏат апкъ йтата йдырхъйауа ахачӏвква ракӏвымкӏвагьи асабиква йапшым анхара квпшыраква йрыдылгалитӏ. Ауат йрыуу швапхакӏпӏ аргылчӏвква радгалра. Хӏаджьа блабай пскӏьагӏв йыман. Зны Хӏаджьа абай апны дцатӏ. Дгӏайыхӏвамцара уартра чуанкӏ йайыквухтӏ. Мышкӏ-гӏвымшкӏ анахъыцӏ ачуан чуан хвыцкӏ йтайцӏан йзигахтӏ. Мухӏамад, дызгауи? Уа, Хӏаджьа уакӏвма? Чуанкӏ угӏасх. Ачӏвыйа ари, чуанкӏ уыстума, чуанкӏ сгӏаух? – йхӏватӏ аба дагвыргъьата. Уара насып зму угӏвычӏвгӏвыспӏ, йага учуан хьан ачуанчкӏвын гӏанаритӏ, – йхӏватӏ Хӏаджьа. Ацри бызшва ахъа йзыргылуа, хвы азызбауа арыпхьагӏвчӏва йалрыпхьауа асабиква абаза бызшва рзымайрата, йрымаджьащахъвата, йрызгӏарысабапуата йгӏадзынгылырныс хӏгвыгъитӏ. Тимур Альбина, Муква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Красный Восток йауушан Ислам 18 сквшадза йырту чкӏвыныргӏа рквтала грек-рим абакӏрала Лагъь Кавказ федерал округ апхъагылара апны дайгӏайтӏ. Анкъвакъвраква Лагъь Осетия Владикавказ йакӏвшатӏ. Араъа айгӏайра Россия апхъагылара алазлара уылнаршитӏ. Йагӏвсыз асквш апхын чкӏвыныргӏа рквтала спорт абакӏрала Венгрия йакӏвшаз Европа чемпионат апны Ислам дапхъагылагӏвхатӏ, хьапщ медаль гӏатигатӏ. Хӏспортсменчӏва хӏйайхӏвахӏвитӏ йпыруа анкъвакъвраква рпны адахӏвраква йщардахарныс йзыхӏтахъпӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал атшвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Все о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Как голосовать в поездке? Раз, два, три, четыре, пять. Мы в деревню отдыхать. Но наш дедушка считает: отдых может подождать. Потому что он желает в эти дни голосовать. Но ему сказала мама: голосуй в деревне прямо, будь мобильным избиратель. Папа маму поддержал. Я уже на это, кстати, заявление написал. Всей семьей в деревню едем. Звери, взрослые и дети. На природе отдыхать. И мобильно выбирать. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Все о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Где узнать все о выборах? Накалилась обстановка. Деду не найти листовку. Принесли ее вчера. Отвечайте, детвора. Это дело ваших рук. Открываем ноутбук. Расскажу вам по секрету. На просторах интернета есть о выборах ресурсы. Сайт открыл и сразу в курсе. Данные о кандидатах, выборов места и даты, результат голосований избирательных кампаний. Ух, как всё технологично! Убедиться можно лично, в интернете посмотрев на портале ЦИК РФ. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 5 градускӏ цӏайпхуштӏ. Ацха хьшвашвара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ащыбжьан ахӏауа апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ. Ацха хьшвашвара 5 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Ацха хьшвашвара 4 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.